Lob saja, jangan itu. Nah. Iya. Itu atlet punya itu. Ya, itu kan. Kanapa dia tu? Hah? Beko Feb balong tu? Februari. Out. Out. Out, out, out. Out. Jauh. Jauh. Sama 35 menit. Bukan, itu air AC. Dudu sini dong, main. Mana dia? Iya. Mama, sudah di depan. Katanya lari di JNT. Baru lari di JNT, lantas akhirnya begitu tadi. Lantas bagus. Mati. Seng bisa jauh. Seng bisa jauh. Ini mana dia? Bayangan saja dia tembak. Iya, iyalah, kalau bola itu tinggal palang-palang saja. Iyo. Ada tuh. Hah? Oh iyo, batul lai. Rani batul, Rani ya, Rani. Berapa, berapa tuh? Baik, ya. Kalau Rani hari ini, baik. Musuh banyak. Terus, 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 maju. Bisa naik, eh. Hah? Silakan. Mata di bola saja. Fokus di bola. Itu beta bilang, kalo di JMB masih bagi-bagi bagus, makanya. Asal bisa lifting. Kalo senseinya buka, itu saja. Asal bisa tahu angka. Kalau sensei jauh. Oke, kalau saya tidak. Iya. Aduh, emosi sih. Tapi orang itu saat bola pake-pake. Astaga. Hah? Iya. Asal tau biking. Di bawah tadi. Apa tadi? Aja. Kawan, ka bola bagi dua. Lu bagi lagi, nggak bisa buka. Katong seng lia bola. Tuh, nah, posisinya seng bisa. Seng bisa. Nah. Berapa? Satu. Dua. Bagi dua, dua, bagi dua. Ini. Nah, tadi. Siap. Ini. Ya Allah, malu. Aduh, malu. Tapi kan di sini bisa, ya? Lapangan basar ini. Kan kita ada dulu bagitu. Maksudnya tenang, sebenarnya tenang. Oh, iya. Sabar, ya. Tunduk dulu, ya. Maksudnya, anak dia. Iyo. Anak dia. Anak mau dia. Minum dulu, minum, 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 minum. Woi, air madu, air madu. Woi, woi. Woi, tanpa putar itu saya tahu ya, siapa nih? Ayo. Gua punya kan, bukan gitu, gitu tahu, tapi ini plastik, gua punya aluminium. Pake baju Malaysia, main juga kayak gua atau siapa ini kan? Gua tuh main enak, baju Malaysia, apa main kayak Indonesia? Nah, ranking satunya itu waktu itu, sampai dia pake baju gitu, itu su seleksi skali. Weh, air madu kawan. raket, kalau bisa, angka raket, angka raket, angka raket. Angka raket. Angka raket. Iya. Ah, tidak sayang, eh. Bola sama, malah di muka lai. Orang lai. Dia muka. Beta maju, maju. Berapa dah? Ayo. Oke, nanti pake sebelah-sebelah, dia. Ih, kamu udah tadi apa bermain? Iya. Kalau itu waktu. Coba main kayak go, go, go. Jen Biden dong. Iya, Jen Biden. Iya. Siapa? Iya. Astaga. Minum tambah berat. Sampai bisa lari. Ya, oke. Sama toh? Ya. Sama toh? Sama toh? Ya. Oke. Harus konsentrasi. Mau ambil sih, pas itu paling bagus lagi. Ayo. Begini-begini yang mau kacau, gimana? Iya, kan? Tenang. Bisa, ambil, ambil, ambil. Bisa, bisa, bisa. Bisa pukul. Kan bisa kuasai bola gimana? Emang bagaimana, kasih saja. Tidak bisa bola. Saya bisa. Saya bisa. Saya bisa. Su kalah itu. Kalah apa? Itu global sport. Sampai. Bola sampai ambil, bola sampai ambil. Pusing. Ini langsung. Jadi, bosan. Sabar dulu. Abis ini ulang nih. Ulang. Abis ini ulang. Ulang lagi. Iya. Apa itu? Apa? Maksudnya? Ini, mari, beta tunggu. Iya. Mari. Nah, nah, dia saja. Nah, dia. Itu belum usah. Nah, oi. Habis ini ulang. Ayo. Tidak, tidak, tidak. Saya bisa. Nah. Hei. Ayo. Seng bisa, benar. Oh, space. Iya. Nah. Iya. Lobang itu. Hei! Pat! Nah! Pat! Lobang di situ. Ose. Dia bisa, kan kalau kita mau ambil bola. Iya. Kasih ke belakang. Kopi manis mundur. Kepala gatal. Itu bola rosa. Di situ minum. Dia bola rosa. Sudah. Kalau dia tak tahu, dia boleh. Soal bola-bola. Bocil. Nah. Apa lagi? Iya. Hei. Setan. Pertandingan pake rekaman segala, e. Itu kita bisa lihat, toh. Iyo, iyo, iyo. Iya.